4 lane atowar kaselam packet 6 lapen 7 na long lehem phuatum compensation long ledet pura prangkia mai kangni National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited atumpe National Highway 36 4 lane atowar kapinchong along packet number 6 lapen 7 na long lehem phukado kawe bang koyatuma fund compensation pipedet Bonta Komadi Mondol SK atuma men chithapetsi Ahem phu binonga phamtangka ki pipeda dajok aru ni phatroxiar ni pherangkia mai phasi ningkang samsia lam chipeklang pon Lapen longlia nam nang pipe pulote towara bang rangkha pon check puta ningje pon Hapu Congress saya song XEM rata ningti XEM longki timung lapen ari sangho tumta chitong dunsi Karbiang long Autonomous Council tum longlia nam pipe lipute towar karang khan parta High Court along lamhoy ki pidam lapen CBI long anstame chipa chongdam nang kok puputa XEM returning tipen pangdak pon Packet 6 lapen 7 along pen longle anam ki longle atuma men lake Harmon Tiron Hempuing ti Rup Singh Tiron Dhoroming Leng Khoya Singh Timung Soto Timung Longki Rongpi Kison Tirang Babu Ronghang Khoya Tirang Baling ti Harles Sangma Mongol Rongphar Lawrence Singleng Jana Rongphar lapen kaddo kawe bang koyan bagatum ke longlian nam long pon pelang pusi nang chithandun lo News Desk report the leading side news Ini nili aprangsi dangli tum kadbeng long live channel mate enke channel rama nili aprangsi nili kadom nang paje regular kadom lasi piniani pe posin nili tum labangso rat chingrom nang ko mate labangso Resmit kami nang kong ma labang ke nilitum ke damtang ningkan hini soselo labang so nilitum along 7 packet pu labang so tuar kaceleng labang so delai tu demapo labang so adimalong nilitum aphan nilitum mithang kacetokor along li labang so adimalong nilitum sitami isi karbi hian mate khe janpu mondol alangli turun rongpi lapen elbat teron alangli tuma phan isi ninga che the ning cha khapen ajak alangli tum nilitum sidami mane adaleli mane kupini watum phan nilitum ripin pen alangli tum chokji dibo robo diri ase posong taxi nangli makam chok pu ifoi bakle phone call pu sidami nilitum nangli makam su ghati dambom lo no nangli makam chok pu pen nilitum las angdung iti nilitum tu chuning ke damtang Durga Puja ceklo made Durga Puja nangale pu nangli tum yong sin nilitum makam chok che pulo tang ten nilitum bele step deng pu pusi nili tum hempu kathar lapen nili sitami ningje lo ang pelapu labangso 7 packet along ligido pu harmon teron sartheteron rong agang bralo lapen dak nilitum hempu kathar lapen nilimen rup sing teron lo lapen gadak 7 packet along apu hales sangma lapen ke 7 packet long apu puthot apu Robinson ingti labang ke soimel lahorian forest nearest forest office adu lapen ke 6 packet along kido khoyatimung alongli sitami nilitum aphan labang so Robin teron Elbat teron lapen ke turun rongpi alang litum si nilitum aphan an sitami nang capture mate nang ke pacobai alam si nilitum han pini an nilitum ang theklong eglo lasi nilitum han lagni apa senang pikende alang litum las nilitum han pilo nai pu nang tum bilek step nang nilokoli nang tum Durga Puja khorcha pustami pu lagni nang pike nilipu akhima turun rongpi mate elbat akhilo lake nilitum along le dun reglo pusin nilitum ninji damji nale long le bang le lom nili long le lahan lo nali long le ki dun kon nili long le ki dun tin kotha susi choji ang pen ladak jeras do thingperong segunarong kisuman do lapen thingperong penaan do nilitum dak nilitum labangso thingperong keparo kahut nilitum forest department atum kebang is the beyond forest department tum bang pen nilitum sitami labangso althing pi kerok khamkhe dunlo mana dunlo tibon sitami alang litum torunong pifan phone call po torunong pipa nili phanang paching ki po o toron sangho laso longli thing pi ki parok no ko nang tumakam chok vek pu ni phanang bisal noi pu nang pu po nge nilitum sitami
Kami pula bangso aleng yan kar biyan ke yan puang bong ining ka che bisas mat ining ka che tidu pensi nilitum stambi akam bangke baklem long bomlo pini ani ana bangke nilitum towaran bangke ekdom kham khidun de pin pen ateng lo non bangke non la pu lems episode bahem do la pen ke non drug drain ang pen side la bangso track la so nang ki hingji la bangso alam an si step ban si nilitum kham khidun ik longchol Jasi nang litum la compensation na tangka ka chelong niya teng pen chelong li pulo nang litum kopi asai lo ke teng po. Nilitum bangke ku kedam tang same ciklo ijon ra beng aprang same nilitum la bangso news paklang ilo nilitum paklang pen asam state level news paklang ilong pen karbiang long ko pemyang te news long paklang ilo nilitum dipulong se nilitum press meet kang nidam te bon same nilitum ban la bangso akamate la bangso step bang nilitum la bangso news paklang pen nilitum thang ali ka chi theklong avi la sin nilitum non ke bang gilanga bang ke nilitum la bang towa rangkha check po ekdom towa password et pono hoptai si irui penjong se nilitum phan la autonomous council ahin penjong si do or die thì ji ta chỉ xong mà chỉ thế này rồi ta chỉ xong mà sẽ này bộ đây là có sẵn taxi nilitum bang ke alang tum bang nang matha thai lo lahai tum kwan bag lo jata abi mane nilitum ke matha damateng ke nona bang ke council authority mate council CMEM penseng lok lahai tum pensi involved do pusi jorito do pusi nilitum matha da athe ke nilitum memonanda malu pidam et penta alang litum council authority pen dak sport location adi malong thang action nang ena verification bang inquiry bang lasin nilitum bang dak nilitum local soldier sar apanda nilitum memorandum lo chipilo turam rong hang sar apanda pidalo DC banda pidam lo ang pandak tol ke rangkha dunya apanda nearest delai police sana usi apanda nilitum memorandum alu pidam lo tebon sami angsong pen thang action nang en ipen ajok mas nilitum han pini anta phang sami rila anapan kiduk kelak tum do anapan bangken nangli prab jin pen la bangso tangka release ke me pasin ni chuni rilo Nang lilong le ko an lo ke. nilong le chirhini pen ke sim men dok kok lo klem no dak no mang CM chirhini mas dok kok lo Chirhini mas bypass kada tak la sim men dok pasi crawl back pale po 2-3-4 crawl back pale po alang li bangke ni thang chin ne pula ta chin ne boy fit me alang li phanda concern pilo je nang men dok kok sar polo la fasa chingi dang ha dak konsulong chingi dam lo chi bhong do cheteng do nyong lo mon so ban tum hoda yola polije amas alang chini ne dami alo pale lo pa chini lo konsulong apilo memorandum ala tenjen long pida hop da fala pang botu chok so falda di kidam on se killa no mang ni ta pa sila mediang no lam ni Sanon poma. arjana pet ke arjana pet no Songra pet poma. la penjuro dalo jong si turam no hang Jel tami dami tami dam jipo. ni tum han justice nang pipi kone Justice long tenge tente na hok tami dam jipo ni tum pipi ma claim ni claim meme claim no pipi ma claim ana claim lapo. Tami ni tum ta punya mi thanga right mi thanga jagat la so right positive hange. Alang puak khile ke hang ali. Nituma poisa si cheha nituma compensation ko an mar la leng pichon no la bisi nang pinang ne ke nitum hong le ang chira nitum pima nitum kilonging la sorai lang pichon no nang tema poisa leng hangali Robinson le. Nang li rong namra man ke seming leng no nang do la office man duty Package ko no nale bang 7 lo po. section 7 lo number 1 dang number 58 AB lo gen pesut poisa pihota latum mondol bang photrok bang lo pen la tum B2 pu engineer la polai lo engineer do inu B2 pu la tum bang lo ma dak photo nang thai lang ho so dim lang nang kathat sau non la sut nang ta long pu sineng pu kang mat poson ne photo hai nang thai pon lo ke dam ji lo Nang limen ke. nilimen hem pu kathat Em phung ti ka nang di rong men ke. la kan yang leng Kan ni. Asal kan ke long liat dak na gangbra la pu gangbra dak pa sineng pi bek lo khodak settlement office tong na hang si la gangbra si settlement long si sing chat an chipi dun lo pen la so approve ta do yen li si lam pasalak pu ta hai khodak ta ditum photo cho thai la dak do photo do ho pak lang ko turun jo
agang berat dulu sorkari gang berat dulu pen nili dulu ke turun nong pi dulu lagi nang li patah selam hulu mo potas silam hulu mane no objection no objection avide phanala gang berat sorkari gang berat doneng polo lasi jong si nitum phan la ana proof do lab api penta la tum nang lang pang kreve along de dundilang pun ningge bomte la nitum ke gangbura sangbura amuk tahok pen bucilang po la so ni juntu ni long le kidam an bang nitum rang thang kek po lagle nang tum nama pon nitum thang pun mang be competition long le pete long le dolang dake do doning koy thongke bakke do thai monsta ajak tung kes kipi tum da dolo extra la nali dung right anda ke long le tum side lo la kakalang lo la si indi ke dake nar jab de le ke long le tum side lo mani dukan baton wipin dolo munang people po pipi de la son tum dolo la si la dak nang ti do dun side lo anta ajak ke la pu lang di phan ke ye la non konsilong cari bom tuliram sar amen ji thap thot ko bang la pu bang koson sa ami kot pen bang lo bele kam phan ke dam bustame dak rad tung ke chingrum theklong lo dilai dimapur da so highway lo ladak 10 mile ting bangla lang tibuk area da so area bang lo theklong lo je rad tung ke chingrum lang pen la so lam bang ke gupiloma dikhek alam bang ke la tum highway ha dok mukha pen paru khwa pen dak dimapur an jitu rada tum along le phelang dam et pen la so dor atangka poisa chelong nun de lambang si alang tum ning duk chepaklang si pine lang tum towar nong arjapre la si nili tum ta la so lam chini phanji sang lo la pen jitu karjulong ateng lo pote ladak isin bangke chelang er lo pote karbinglong autonomous council jitu la tum phan kyo nyai mate justice ki pipelam karjulong pen isi mithang da chitherak me la pe mithang khai phan chin su ta me la si tum kiri bang kar i bang la han lo alang li tum phan ke long nang ye pai po an ta me ki duk lak tum phan ki pinang ya tangka poisa ko piam alang tum phan pinoi justice pinoi la pe alang tum phan jitu hoi pen ka chini da madang bangke je alang tum adima bangke alang li tum gangbura tum pen long le ke pek dang area ta me jitu hala ki duk lak tum long le area ta me jitu council Thomas council ke cherai tum si motola tum punon ST tum punon ACM punon MP tum si alang li tum jitu along le mukhalong ke amendo et pusi alang li tum hoi pen ke chini la sila bang sining du kalam nali tum Thomas council non CM tuliram rong hang ki japo na hut je rada tum phan justice pinot oinairi alang tum kelong nang ya prai puan stame pinot la pe non council jong si oinai lo plote la pe mithanga council along jong si justice long le nyai long le plote komasi alang tum phan nyai gi pela la si la lang pakana lang tum pig non la pe lang tum ke thireng stame la che song po sipu alang li tum ki che song long rat ki du ke lang che song long ke nili tum stame ar job dun po jung stame la pen la so lambang ke karbing long jitu district congress tum hoi pen stame ka do kawe atripi pen tum chingwai po je ku pc claim po naima kenang sod lo potte ladak national highway blockage pen danglok la pen proper inquiry je high court justice judge pen punon la pen jitu judiciary hoi pen punon la pen jitu ladak CBI pustame ajat ahin pestame inquiry bang dovek nang po jate jen ku PC justice kelong ledat ma la tho lam the bang ke riblong wek nang la si lang nitung hoi pen karbing long Thomas council phan uthot nilihin pestame kichu ni pon lan den lama kanyang ning ro nili hok lo tema rong sa nili men forcing le basi empu kata Mungkin turun laso area longgani area lo ni di silong rek kilo. Bukan lalang di inti kathar cipu son atau komen cepak lang ni tunta dun veg lo. Kupi posi la dak ini ani si laso tuar laso polen. Kupi posi ki pipete lo matangka poisa. Bang so tum be citan
kuna muni ne de nang che thap to da posa je pon de ni li tum ke rong su tum ke long de de so da thak Kelamen nang jithap thot tumai chin ne bonang le NOC ka pi dun long le bode sirba ge andun de po la sia prang ben mu ben nang che than et lo amuni tum ma men nang than lap lo ta ni ria do nang che thap ben et amuni ta ba nang che than et lo suma tum posa long li tum ta long li ada kan boda ni li si pi lo asala so kale hala tuman ge nang li long pen chingki chithan ve NOC pi dun long le bode ha pi dun long le ni li lai NOC pi dun de ni li ge la si ni la so ria bang ni li sa long le ta pi lo usu phanta rupsing teron dola empun kathar tu teron so tăng cái là nàng limaker pen don ko an lo long lekit la four lane long lekit dun la pen compensation ke long lilang don ko an dul la nang area ria bang ge dula non da dula yu parem dula uci dula ge da ke teron amen jong dak tha halada hiri ki koi ro parem ke mor pha empu ti kathar ke hala rupsing teron ke soja tula mamio alep sangma dula ke ko so pen la ko le tumbang gala alep sangma bang gala pon bang ke niliria lo order lo ko bang gala niliusa harmon teron apu akang beralo ya preya po nilitalan si cili chor dai